GP Store 37 review Logitech G512 Carbon. Untuk switchnya ini blue switch ya. Lalu untuk kondisinya mulus. Minusnya pemakaian aja. Lalu untuk keycapsnya aman di sini. Body juga aman, belakang, samping. Depan ini ada slot untuk USB hub juga bawah ya. Original Logitech, terdeteksi di aplikasi G-Hub-nya. Minusnya ada 2 di nomor key ini. Nomor 5 nya tidak berfungsi. Nanti ada tesnya, bisa dilihat. Lalu juga di sini satu lagi bagian USB-nya. Bagian USB ke bagian USB untuk keyboardnya. Yang ini patah ya, tapi berfungsi aman, nggak ada kendala sih. Kalau yang ini yang untuk USB-nya tadi yang di sini aman, dua-duanya aman, cuman yang ini mengelupas saja. Coba dinyalain. Ya, RGB-nya aman. Di sini di set warna hijau. Kalau nanti mau di set macem-macem, ada lagi pengaturannya lah di software G-Hub-nya. Ya, mulusnya. Minus pemakaian aja sama tadi bagian USB-nya patah, dan juga nomor 5 nya ini tidak berfungsi. Untuk typing test sama yang fungsi keyboardnya di video berbeda ya, nanti saya cantumkan. Jika berminat, GP Store 37, Tokopedia, Shopee atau Carousel. Thank you.